Mae'r Blaid Geidwadol yn rhoi Prydain yn ôl ar ei thraed, ar ôl ei lafur lorio'r wlad. Rydyn ni'n trwsio'r economi, rydyn ni'n lleihau'r diffyg ac rydyn ni'n torri'r treth incwm fel y bydd gan bobl sy'n gweithio'n galed fwy o arian yn eu pocedi. Rydyn ni'n cynllunio i'r hir dymor mwyn i ni gyd fwynhau dyfodol gwell. Cofnogi pobl sydd eisiau gweithio'n galed a gwneud y peth iawn. Rydyn ni ar y trywydd iawn. Rydyn ni'n gwybod bod arian Ewropeaidd wedi helpu rhai o'r cymunedau clotaf yng Nghymru, ond rydyn ni'n gwybod hefyd bod pobl yn teimlo bod yr Undeb Ewropeaidd yn teithio yn y cyfeiriad anghywir. Dyna pam mae David Cameron eisiau setliad newydd fydd yn well i Brydain ac yn well i Gymru. Y flwyddyn nesaf bydd gennych chi gyfle i bleidleisio yn yr etholiadau i benderfynu pwy sy'n sefyll i fyny dros Gymru ym Mrwsel. Bydd yn ddewis clir. Rhwng y ceidwadwyr sydd wedi addo y cewch i ddweud eich dweud ar ddyfodol Prydain yn Ewrop, setliad newydd sy'n syliedig ar degwch gan gwneud Prydain ac Ewrop yn fwy cystadleuol. Neu lafur, a bydd yn gwrthod llais i chi, tra'n rhoi mwy o bŵer ac arian i Frwsel. O dan lafur, aeth problemau Prydain ymhellach na'r diffyg, wrth i bwerau newydd yn ddangos o gwmpas y byd, sylthio'r Prydain yn ôl yn y ras byd-eang, a sylthio'r Cymru y tu ôl i weddill Prydain. Dros y 2 blynedd diwethaf, mae'r Blaid Geidwadol wedi gweithio'n galed i roi'n gwlad yn ôl ar y trywydd iawn. Yn y misoedd i ddod, byddwn ni'n gofyn i bobl adael i ni gwblhau'r dasg hon. Rydyn ni'n gwybod bod Prydain yn heiddi'n gwell, yn well na'r un hen lafur dan Ed Miliband, yn well nac un hen lafur Carwyn Jones hefyd. Dyna i gyd maen nhw'n ei addo yw mwy o wario, mwy o fenthyg a mwy o ddyled, torri gwasanaethau gwrthod dewis yr union beth a roeddwn ni yn y llanast hwn yn y lle cyntaf. Rydyn ni'n gwybod bod llawer i'w wneud o hyd mwyn dadwneud difrod llywodraeth lafur Brown Blair. Dyna pam mae'r dewis yn y misoedd i ddod yn glir. Gadael i lafur wneud llanast o'n gwlad unwaith eto, neu'r ceidwadwyr yn helpu busnesau i greu rhagor o swyddi, helpu pobl sy'n gweithio'n galed gyda'i costau byw, cefnogi'r henoed, y ffregis a'r rheini sy'n fwyaf mewn angen. Mae'r ceidwadwyr Cymreig ar eich ochr chi.